Hola amigos, me encuentro en un sitio bastante, está lleno de árboles, esos arbustos. Vine aquí a averiguar de cómo se encuentra la zona. Es bastante silencioso. Ese aullido, desde hace rato ya lo he escuchado. ¿Lo escuchan? Es extraño. Desde que llegué, ya hacen unos 5 minutos que he llegado aquí, y como lo escuchan, se encuentra en ese mismo lugar el sonido. De ahí viene. Por esa zona viene el aullido. Trataré de escuchar. Trataré de acercarme más. Es esa misma zona. Por ahí se encuentra. Digamos que es el sonido del bosque. Aquí es la cabecera del bosque. Está bien fresca. Cerca de esta zona boscosa se encuentra una ruta y como lo van a ver, está con polvos ahí. Recién ha pasado un camión ahí, un camión tumba que lleva cargas. Recién acabo de pasar. Como lo ven ustedes, es un campo. Ahí. Como lo ven ustedes, ya han pasado varios minutos que ya estoy aquí y realmente este clima está bueno. O sea que la calle es bastante calor, pero aquí cerca del bosque está bien fresco.